Hello everyone, joto nonoh phung kaham, tabuk hwnkhe ang phungni kisa, abo chawui kisa tui kutung nwngui nanai. Tui rok nwngui srapsa tongmani yagolo ang tabuk mai khurina kha hwnkhe naidi norok nugui mankha na or jagao ani mui thokjakmani mamang wakre kwlui no rogui mosadeng moso kwthi bai obo hwnkhe milok bosok berma botiri sumrojak bwswk thokana hayada. Sal thangtui norok bai taisa hain hai malai phio ka hwnkhe ang ri lamai rigina ri lamai pai norok bai malai nai. Hello guys, welcome back to my channel. Tabuk tamu jongo 426 hwnkhe ang mong sing duita paling photography mana ang risui pai kya angkai risumani yaglo tak tukunai tophanani juta susunai tongkho hwnkhe moja manam ka hesom bejang susunai tongkho hwnkhe ang tabu bokhor bakrak sui ma thukunai bokhorgo kisa tini thok phulina kha hwnkhe bokhorok mangyang bla hwnkhe abone bokhorok bakrak sui tukuguna angkai tukubai akubai hwnkhe ang nok bai malai phinai do hwnkhe te kaisa 5 samaya 4 thangnai tonga abo tamni hinmale picnic thanan bagi je jeng sikla rok kisa tini discuss khalainai bwsakra angkha thangnai te boro jaga thangnai aboni bagi chingti 5 no soina nangnai hwnkhe thangnai mane khumui thangnai ang sing thangya tukubai akubai hwnkhe angkho diponi maije kho tukubai dime gise tukubai me kisa songi chana tongo aboni yagolo hwnkhe rwkhlailang sinai rong nai tongdi ani tin video mahnya paithakja. Hey guys, ar megi mung khai ko tabuk manai bisalanya manai bisino haikhe hwnkhe rong nai tongdi ke sungdak sai tonglayo say hi benethok solid tong tabuk sini eating sok Kalau mana halen dah, betul. Selapan hamjak. Betul. Hanya lagi ni. Guys, untuk senai dairy milk chocolate, sino ko sekarang kasi masang umari. Hello guys, untuk senai markah. Saran ba. Hwnkhe guys, जों tabuk sabai kha kumbai kha angkha tak manai begini thanai hena manai. Hada. Ang pai pengina mane tini sikla pana man ra khaisinai. A picnic thana tibu kok sai lai yo. Hwnkhe nok nai tongdi phungana prak tukumani ksangjak buk rok sak tong ya. Ko khan ni. Ngono ko pai ko malis nai. Hwnkhe finally guys ang pai kha hwnkhe kut chungkha kut sakari gne kankha panda manja khaisinai panda hwnkhe 6 ta o tabuk tamui tongo pra 5:30 pm thik hwnkhe जों thangte gol sogai nangkake tofano mane borok call khaini mani borok sahabia ko bo je जों angno samani picnic ni bagai discuss khaini hane hwnkhe जों tabuk thangte mane khumpai khrongnai nok nai tongdi tinin an video ro bahai paithak jara hwnkhe जों osom khorsinai nongno bologi tlang nai dongdi ya जों tabuk ekdom andra gundra thanglai pura hwnkhe norok bai chaso thangmalai sin haibana kisi dugana hamham tongo dugana habai mani paitlangnai hwnkhe phirokpur pani ho dugan bondori pani galaman bagai kisa mani rok paitlangan hwnkhe nongno joto phurgan hwnkhe nongnai kesang mana mara thang tu pai garate bukhanai ranya hwnkhe topon saka thupi thupai kya bukhanai hwnkhe khengserjak tabuk hwnkhe जों dugano kisa mani painai hwnkhe mani paimani yagolo hwnkhe जों charge hapsinai phia जों charge malai charge lai phaise dugano phaio hwnkhe ang paikha naidi kisa misa maggi rok cake rok o maggi 7 taka jat pa hena paiti kham lambar rok sepak thangna jok aisa sok pai lai kha जों charge hwnkhe borok hwnkhe khorni khorgam phaijakna yang bai sang bahjak yang ground no botongo tabuk hapsinai ke sapaya ko yang ka youth secretary hai korang tong max tu phai lia slabrang tong lam hai bữa sau ăn hay gì ngon đừng thét tỏi nên trang một trang pin mà nó có cái này sao cái nào cái pin mà nó sang cái này sang sao đừng đi mà nó có pin mà pin bữa nay chỉ bữa nay pin mà lại này rồi cái ăn đó là một cái được khả năng chứ tong ka panda pe miniaw bagi siya lagi na 19 nya sana siya awang sa tutoy picnic ni bagay discuss khalay nai le khadior ko ta ka do ha ko jung ka kha
Sama sata. Oma hajuta ba tam season common kakun buji malaya na hade. Jetini panda nyom hajuta man khailaijak. Oma hwnkhe Nahari. Hwnkhe guys ang nogo sopai kya tabung nogo sopai man yagulo sopai kya hwnkhe no mai khoi kya mai khurina kha chicken tai horwa belai rukjak hwnkhe somki sana kan rok to saimano ani daily vlog naine rok hwnkhe ang som nangthung nange thungma nao hnai gang tabung mai chagrana mai chawui akui khana fungo norok bai haino hai taisa malai phinai do. Hwnkhe guys jotono no phungka ham tabuk hwnkhe ang omor chawi twineng nao nai obo khe khajuri gran do hwnkhe tai cherry tai kismis tongo hwnkhe twi bo muthungui tongo ang. Masih je kong kutung ko hoku kong mar. Kong je hoku kok tiro. Manari or so hano asko kutung bagai kutuku jong ha. Hwnkhe guys ang tabung mai chana bagai mai khruina ukha phungni mai chanai hwnkhe akran somkapra baja khitungni sai bokhorogono bahan tong hwnui bokhorok tui phaiuka hwnkhe mosakathi mosakathang mosdeng tai kopi bai aluk songjak hwnkhe somjoma naukha hwnkhe tabung mai chagrana hwnkhe tinin bagai hwnkhe video asung sinai guys next vlog ono bai haino hai taisa kaham kwrwng khe malai tongphio hwnkhe jotono kaham kwrwng tongbai di hambai paithak jora logiri ani vlog nai tongmani bagai hwnkhe tinin bagai asungno tata.